Алатақты Астана балет театры Алматыға әлемдік балет жауһарларын әкелді. Бүгін кешке Абай атындағы опера және балет театрында неоклассика шедевры Джордж Баленчиннің серенадасы мен отандық балетмейстер Мукарам Авахридің жусанаты спектакльдері сахналанбақ. Ертең өнер сүйер қауымға тынымсыз қимыл мен қарқынды музыка ырғағымен қойылатын ортада сәл жоғары және салами спектакльдері таныстырылады. Гастрольдік сапар шымылдығын Астана балет гала концерттік бағдарламасы мен Фуэго Ленто, Ла Фея, Лос Кос балеті жабады.